Hnub no kuv qhuv tau ib co pov txoos suab rau ib tug niam tais poj Hmoob lawm tab sis mas kuv tsis tau muab xa mus rau lawv, kuv tseem qhwv tsis tau tau tiav ces kuv muab thaij qhov video rau peb sawv daws saib na. Ces no yog no lub no tus kub nthuav nthuav na ces nws zoo nkauj tas zog li yom. Cov ntaub no nws yog xim ntaub es no phawv pum dub doog na, nws yog kas fes phawv pum dub doog, nws tsis yog tias kas fes xim liab tseb na, no yog no phawv pum dub doog. Ces no yog lub zoo nkauj tas zog yom. Ua cov thi thaiv zim no rau saum no thiab lub qhov muag no nws zoo nkauj yom. Yuav txog 30 ces cov phuam no mas cov niam tais poj Hmoob laus tsawv mas lawv nyiam nyiam li os, ho cov hluas xab mais tam sim no lawv tsis tshua nyiam yom, vim rau qhov tias lawv nyiam nyiam lawv tej niag kaus mom es ntau ntau hom lawm na yom. Tab sis cov phuam txoos suab no ces cov niam tais poj laus lawv nyiam nyiam yam kaus mom txoos suab ces nws phim txhua yam khaub ncaws li na, nws phim txhua yam khaub ncaws li ces cov niam tais poj Hmoob laus tsawv no ces lawv tseem nav thim, lawv tseem nav thim cov kaus mom no muaj nqis heev na. Ib yam cov kaus mom no mas khaub ncaws dab tsi los nws phim tag nrho na. Twb yog kuv yuav muab sim thaij video ua si no ces kuv thiaj hnav lub tsho Hmoob no kom nws phim na. Ces nws zoo nkauj na. Kuv tseem qhuav kuv tsis muaj sij hawm ces kuv qhwv tau ob nyuag lub xwb. Nws zoo nkauj li, nws zoo nkauj li tus kub nthuav nthuav li no yom. Ces ib lub yog lub no, twb yog kuv no hnav, kuv hnav nplog ces kuv hnav khaub ncaws Meskas ces nws tsis zoo no ces kuv thiaj li lam sim muab coj los, kuv lam sim muab lub tsho Hmoob no hnav xwb. Xeem teej xwb na, tib co xeem teej yom. Yog tias thaum kuv tau zoo nkauj, thaum kuv tau complete kuv muab sim ceeb los zoo nkauj rau ces kuv mam muab tus kub no lij kom haj yam zoo nkauj. Thaum koj yuav npaj xa rau lawv mas kuv mam kho tus kub kom nws zoo nkauj na. Ok, ces ib lub yog lub no. Lub no li no ces qhov dawb dawb los txog ntua ntawm qhov no mus phawv pum qhov no mus yom. Nws phawv phawv pum li no mus ho lub no li nws pog saum ib nta no. Cov ntaub no nws txawv txawv na, ib co qhov muag dawb dawb no lawv zas tau nws ntev, nws loj loj ib co lawv zas tau lub qhov muag dawb dawb nws tsawg tsawg. Ces nws zoo nkauj na. Ces zoo nkaus kuv qhwv tau yog, kuv qhuav qhwv tau ob lub xwb na, kuv qhwv tau peb lub, yam ob lub xwb. Kuv tseem qhuav qhwv tau ob lub xwb ces kuv tsis tau muaj sij hawm ces kuv tseem qhuav qhwv tau ob lub xwb, ho cov ci ci no no ces yog kuv cov lawm. Cov ntaub ci ci Meskas no no ces nws yog kuv cov vim rau qhov cov ntaub ci ci no kuv xav qhwv rau, cov no yog kuv cov kuv qhwv rau kuv ntoo xwb ces yog leej twg nyiam no los nej xa kuv qhwv los tau thiab na. Cov ci ci no, cov ntaub Meskas ci ci no kuv xav qhwv coj los ntoo. Tam sim no nws muaj ib co ntaub lawv hu ntaub mawv mem no na yom, cov mawv mem muaj ib co xim dub ib co xim dawb xim xiav xiav nws ci ci zoo nkauj na yom, ces koj muab koj qhwv cov no coj los tej thaum koj yuav tau tej ce khaub ncaws li ntawd ces koj hnav na, koj hnav ces tej ce mawv mem ci ci xiav xiav li kaus mom no ces koj ntoo kaus mom no ces nws phim phim na yom, ces kuv thiaj li pab yuav cov ntaub Meskas no coj los qhwv cov no yog kuv yuav yog ntaub Meskas xwb. Cov ntaub Meskas no mas nws zoo nkauj thiab na, koj qhwv no mas nws ib yam nws tuab zog cov niag ntaub phuam txoos suab no ces koj thaum koj tais nte, koj tais pluaj ntaub no qhwv na ces nws tuab tuab na ces koj tais tau nws cov pluaj ntaub no qhov niag no tseem ua theem mas tseem pom cov theem no daws mas tseem pom tseeb tseeb mas tseem zoo nkauj dua na. Nyias nyias zoo nyias ib hom yom. Ces lub no twb qhwv tsis tau tau tiav na. Kuv mas kuv cov kaus mom no mas kuv tsis tshua nyiam no ua tus kub li cov Hmoob nyob sab tim ub lawv xa tuaj yom, cov Hmoob sab tim ub mas lawv cov phuam mas lawv nyiam ua tus kub no siab siab thiab lawv ua qhov no nws nthuab thiab lawv tais cov ntse no nws tsis pw pw mus li no pem no na, lawv tais cov ntse nws cia li no ntaub nkaus tuaj rau tim yus no xwb na, tab sis kuv cov no nws pw pw mus li no pw pw tuaj tom no pw pw tuaj tom no ces kuv thiab kuv tsis nyiam muab saum no txiav kom ntse ntse hau yom, ua li ntawd kuv tsis nyiam na ces kuv thiaj qhwv hom kub mus npej li no xeem teej li no txhua txhua lub phuam xwb. Ces no yog ib lub xim no color lub no nws tsis yog xiav xiav, nws yog color xiav tsau tsau, cov ntaub Meskas no ces nws zoo nkauj na. Lub no yog kuv qhwv rau kuv xwb ces kuv lam muab coj los ntoo, kuv tsis tau tso siv ceeb rau na. Thaum koj mus yuav tau lub ces khaub ncaws dawb dawb mas koj ntoo mas nws haj yam haib na. Ces kuv tseem yuav muab cov qhov muag dawb dawb no, lub qhov muag dawb no tso rau ntawm qhov no kom nws thiaj pom zoo nkauj yom. Zoo nkauj na. Ces no yog ib lub xiav xiav, es cov no nws zoo zoo nkauj li. Ces cov xim cov ntaub Meskas no ces yog kuv cov xwb, vim rau qhov kuv cov ntaub phuam txoos suab nws tas zuj zus na, nws tas zuj zus nws tsis muaj ces thiab yuav kim kim lawm na ces kuv tau mus yuav cov niag ntaub Meskas no coj los qhwv. Ces no yog ib lub xim dawb dawb. Cov niag ntaub Meskas no tau kuv qhwv txhua xim no los vim rau qhov kuv muaj cov khaub ncaws txhua txhua xim na ces kuv muaj ib ce khaub ncaws me me dawb dawb no ces kuv tau qhwv ib lub dawb dawb li no es kom phim no. Yog tias thaum koj txawj qhwv lawm no ces koj tsis nij pais yuav lawm yom, ces koj nyiam xim color dab tsi los koj qhwv tag ces lwm hnub koj tau khaub ncaws dab tsi los koj hnav nws easy xwb. Ces lub no loj zog kuv muab qhwv tau ib nyuag loj zog na, tab sis kuv muaj ib co sister lawv coob coob ces peb hnav khaub ncaws peb hnav ib xim ib xim ces kuv qhwv kom txhua peb. Ces nws zoo nkauj tas zog li no. Koj twb ua npawg tas los? Ib pliag tseem ua dua ib pliag. Ces no yog ib lub no, lub no yog lub xim dawb dawb. Ces koj muab txoj siv tseeb tso, thaum koj muab txoj siv tseeb tso rau lawm no ces koj mus yuav lub paj no no ces koj yuav lub paj liab liab lossis koj yuav lub paj dub dub rau na es nws thiaj zoo nkauj na. Yog tias nws dawb dawb lawm no ces koj tso paj dawb rau ces nws tsis pom na. Cov ntaub ci ci no yog kuv cov na, cov ntaub ci ci no yog kuv qhwv rau kuv lawm xwb. Vim rau qhov hais tias Tam sim no lawv tov tej uas kuv muaj hnub nyoog zus kuv laus zus ces nkaus kuv nkees zus na ces kuv tsis tshua xav los kov tej no na. Ces kuv lam muab qhwv thaum kuv tseem nquag nquag no kawg cia es lwm hnub yog yus laus los thiaj tau na. Cov ntaub ci ci no yog kuv cov xwb na ces cov ntaub ci ci no leej twg nyiam los nug kuv tau na. Nws ci ci yam li kuv lub tsho no na yom, kuv tseem muab cov ntaub li kuv lub tsho no coj los qhwv ib co thiab. Nej ntoo tus lub dub ncia li no los nws yeej zoo nkauj na. Kuv tsis muaj ntaub phom xoom suab ntau los kuv cov ntaub phom xoom suab ces nws tas na ces lawv yuav nij cov no xim xiav xiav na yom, cov xim xiav xiav ces kuv muaj thiab tab sis mas kuv muaj li peb plaub thooj xwb ces kuv cia ua tshuaj li cov laus hais xwb na. Ces kuv tsis qhwv lawm. Ces no yog ib lub xiav xiav, cov no yog ntaub phom xoom suab xiav lawm na, ces lub no yog, ces cov no yog kuv cov na, cov no yog kuv cov kuv khaws cia thiab thaum kuv tau hnav thaij duab xwb. No zoo nkauj li no. Cov no yog kuv cov ces kuv tau, lub no ua tsis tau tau tiav thiab na lub no na. Ces tshuav qhov ntaub no ua tsis tau tau tiav tseem muab koob rhawv no. Thaum nej rub mas nej siv zog tshaj plaws, yog cov niag phuam no mas nkim sij hawm tshaj plaws na. Lawv txhua txhua tus nej kuv pom lawv muag nyob live Facebook lawv cov phuam twb tsis zoo nkauj no na, lawv twb muaj ib lub yog 50 60 lawm thiab yom. Ces kuv xav tias no lawv cov twb tsis zoo nkauj npaum no na, lawv twb muag li ntawd na, ces tsis kim thiab na. Cov me viv ncaus Hmoob Nplog na, yog nej qhwv phuam tuaj muag tau sab teb chaws Amelikas no, nej qhwv cov zoo nkauj li kuv cov no, nej coj tuaj muag li no ib lub yog 60 70 mas nej haj yam tau nyiaj, nej haj yam nplua nuj na. Tab sis peb yog Hmoob Amelikas, peb nyob sab teb chaws no ces peb qhwv ces peb tsis laj dab tsi li yom, tsuas yog laj laj nyob lam qhwv xwb. Peb tsis no tau nyiaj ib yam li cov nyob sab tim ko qhwv tuaj muag na, nej nyob sab tim ko nej qhwv tuaj muag mas lawv muag ib lub 60 70 mas no muag tas li 17 lub nej twb tau txog phav tawm dollar rau 2,000 ces xa rau nej ces nej twb ua tau ib qho dab tsi tseem tseem ceeb na ces nej muaj muaj nyiaj na yom. Ho peb nyob sab teb chaws no ces peb tsuas lam qhwv xwb. Ces nws zoo nkauj, nej qhwv kom nws zoo nkauj li no ces thaum nej coj tuaj muag rau sab teb chaws Amelikas ces lawv tsis tib li na. Ok, lub no yog ib lub zoo nkauj na, tab sis cov ci ci no yog kuv qhwv rau kuv lawm xwb. Ces yog muaj leej twg nyiam no los nej xaj tau kuv qhwv cov ntaub Amelikas no los tau na, cov ntaub Amelikas nws zoo nkauj li. Ok, tau lawm ces kuv tseem pom lawv muab lawv cov kaus mom design li no ces kuv tab tom muab lub no coj los ua li no. Kuv muab lub no ua li no, rau qhov kuv pom lawv ua na ces kuv muab lub kaus mom ua li no seb nws puas haib na. Cov no yog kuv cov kuv ua rau kuv xwb ces kuv thiaj muab nws ua li no xwb. Kuv tsis ua, kuv tsis no muab cov hlaws no chob kiag rau lub kaus mom na, kuv vim rau qhov kuv hais tias nyob tsam tej thaum yus tsis nyiam na ces kuv muab nws xaws rau txoj siv ceeb xwb ces tej thaum koj tsis nyiam ces koj muab txoj siv ceeb no rho ces koj muab txoj siv ceeb tshiab coj rau ces koj lub kaus mom thiaj tsis puas na, koj lub kaus mom thiaj tsis muaj cov niag paj phuam no nyob tas lub neej na. Cov kaus mom txawm suab no yog peb ib yam qub qub es nyob ntev tshaj plaws los nws yeej tsis pawv li na yom, thiab nws phim txhua yam kaus mom li, nws phim txhua yam khaub ncaws Hmoob li na. Ua tau kuv tias kuv qhwv tau ob lub no, kuv tsis nco qab yog peb lub na. Zoo nkauj heev. Cov me cov neeg lawv nyiam nyiam cov nthuav no yom, cov nthuav no mas feem ntau lawv nyiam nyiam na ces kuv qhwv ntau yog rau lawv xwb ces feem ntau lawv tsis tshua nyiam cov no kub ntsej ntseg yom, lawv nyiam cov kub nthuav no xwb ces kuv tsuas qhwv cov kub nthuav no yog cov qhwv ntau xwb na. Ces nws zoo nkauj peb lub niam na. Ces kuv tseem ua tsis tau tau tiav, yog hnub twg kuv ua tau tiav tag no ces kuv mam nij muab mus rau lawv na. Ces kuv tsuas nij muab coj los thaij video me xwb. Ok, ces hnub no kuv cov kaus mom txoom suab ces nws los xaus li no xwb na, leej twg nyiam no ces ob peb hnub ntawd kuv ua ib daim video na ces kuv muab kuv tus Facebook tso rau ntawd na yom, ces nej mus ntaus tsis like na, nej ntaus saib nws tsis pom kuv na. Ces no nej tau kuv tus xov tooj nyob rau kuv cov video qub qub tas los ib na yom, ces nej sau ntawv rau kuv tias cas nej nrhiav tsis tau kuv na yom, tab sis thov txim na, twb yog kuv muab kuv daim niag duab Facebook ntawd tso rau ntawm kuv qhov video na, ces tau peb hnub ces kuv tsis nco qab ces kuv muab hloov npe na, kuv muab hloov npe ces nej thiaj ntaus tuaj tsis pom kuv qhov kuv tus Facebook ntawd na. Tab sis ib pliag no no ces kuv mam muab kuv qhov Facebook rov qab tso rau.